Driving through Malibu, hand on your lap, something I'd never do. I'd do it for only you. 'Cause I feel so safe just when I'm holding you. You're looking at the halls out of the window of my silly car, while I'm looking past the walls you've set for defense. Now I'm starting to fall. 안녕하세요. 음료를 고민하고 계신가요? 네. 왜 갑자기 햇빛이 가려졌지? 평일에 오길 잘했어. 여기 맞지 우리? 너무 떨리네. 바로고? 바로고? 떨려. 벌써 떨리고. 좋아요. 언니 멋있어요. 나와서 너무 작은 거 그니까 너무 떨리네. 이거 맞아? 이거 맞아? 이게 더 예쁜 그치? 너가 1번으로 할래? 내가 1번으로 할까? 아, 하고 그 다음 약간 야내 옷에 완전 아 이거 진짜 너 형광처럼 나와. 그러니까 안녕하세요. 날씨랑 이렇게 잘 한국을 열지도 못하고 기타 카페 목전 이게 간판이야. 대박 시민불을 넣어. 진짜 시골이다 여기. 저기요. 야, 저 그냥 대박인데? 숨겨진 카페 아니야? 사람이 있긴 하다. 미친 거 아니야? Now and 나 여기 then 좋아. I wish for a quicker end, withering fast through the winter. There's nothing to blame but the time that it takes to meet you again. Let distance heal, my friend. Silence turns into crescendo. We'll drown in the meadow of fire and the fear you'll be gone in a year. So hey. ASMR. 이렇게 시끄러운 ASMR 있나요? 에이스 침대 아니야? 먹어보세요. 나 이런 거 먹었는데? 어. 어때? 맛있어? 하나 더 시켜야지. 좀 맛있는데? 간 나왔다 이거야 지금. 맛있지? 이거 한 개 더 시켜야 된다니까? 야, 연유라떼 진짜 맛있어. 피티쌤 죄송해요. 연유라떼 너무 맛있어요. She fell like a raindrop, and I finally fell up for one. How did she find me? What a lovely day when she's next to me. 진짜 제주도. 근데 저기 안 가봤는데 고기는 안 동경 기경이 오히려 좋아. 오히려 좋아. 필요하실까요? 진동벨 테이블 위 In my dreams, underneath the stars, letters in my heart say, baby, it's true that baby you was turning baby blue, falling just like ooh. Take it slow, filling in our bones. By the end, we'll know that we will
차 타고 잘 왔고요. 여기 회식 먹으러 왔어요. 이게 무슨 일이야? All of this discussion, talking about nothing, whatever said on my face. You think you're worth the gospel, but they're only trouble. I ain't got the time to waste. You need to get a life, 'cause life's too short. You must be bored out of mind. You should really take the notes and somewhere else, 'cause you've got to read.